Evet arkadaşlar, Bay Fantezi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sıfırdan Arduino serimize devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlere birkaç elektronik elemanı tanıtacağım. Bunları nasıl kullanacağımızı, nerelerde kullanabileceğimi göstereceğim size. Öncelikle breadboard'umuzdan başlayalım. Şöyle breadboard'umuz. Bunların birkaç versiyonu da var. Şu şekilde boyutları var. Şöyle daha fazla boyutları var. Daha uzunları, daha küçükleri vesaire. Breadboard'umuz gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle şu açık versiyonda inceleyebileceğim şekilde şu diğer çeşitlerini kenara alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu aynısını şu kısmın. Yine şöyle göreceğiniz şu kırmızı hat şöyle göreceğiniz şu kırmızı hat. Aynısı bunda da arkadaşlar. Bu kırmızı hattın hepsi gördüğünüz gibi birbirine bağlı. Aynı şekilde mavi hat da birbirine, mavi çizgi de birbirine tek bir parça halinde arkadaşlar. Görebileceğiniz gibi. Aynı şekil buraya gücümüz veriyoruz yani 5 volt, 12 volt. Arduino'muzun 5 voltunu ve Arduino'muzun GND'sini buraya bağlayabiliriz. Kullanacağımız projeye göre bu tarafa Arduino'muzun gücünü veririz. Diğer tarafa da ekstra bir kullanacağımız güç kaynağının gücünü veririz. İkisini de aynı breadboard üzerinde farklı yerlerde kullanabiliriz. Bu breadboard bu amaçla kullanılabilir. Bir kolaylık sağlamak açısından yap sök yani kalıcı bir şekilde yapmamızı kalıcı bir şekilde devrelerimizi yapmamıza gerek yok arkadaşlar. Breadboard üzerinde kurduğumuzda yeniden sökebiliriz. Diğer kısmına bakacak olursak şu şöyle kalsın. Şu kısımlar ise arkadaşlar şöyle yatay çizgiler halinde şu şekilde. Burada görmüş olacağınız gibi. Şuradaki 1, 2, 3, 4, 5 delik arkadaşlar. Şu 5 pin. Hepsi birbirine altta içinde bağlı arkadaşlar. Şuradaki pine bağlayacağınız bir jumper. Şuradaki bağlayacağınız bir jumperla aynı yere bağlanmış oluyor. Yani birbirinin tek parça halinde. Ortasında bir ayrım var arkadaşlar. Şu sağ ve sol olarak ikiye ayırmış. Da bu bizim entegre dediğimiz elemanı kullanmamız için arkadaşlar sağlıyor. Yani kullanmamız için bize ayrılmış. Farklı projelerde de kullanabiliriz. Farklı elemanlarda da kullanabiliriz. Entegre arkadaşlar şu şekilde bir entegreyi direkt şöyle ortasına takabiliriz. Şöyle. Hem buradaki pinlerinden çıkış alabiliriz hem de buradaki pinlerinden çıkış alabiliriz. Şu ortadaki boşluk olmasaydı bizim buraya bağlayacağımız bir bağladığımız yani şuraya bağladığımız entegrenin bacakları şuradaki bacakları ile şuradaki bacakları birbirine kısa devre olur ve devremiz çalışmaz arkadaşlar. Şuradaki boşun asıl amacı bu. Yani diğer amaçlarla da kullanabilirsiniz. Farklı elemanları kullanmak için. Yani ilk baştaki amacı bu entegre için. Entegrede ayrı bir konu, onu bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar breadboardları şöyle kenara alalım. Şu şekilde. Şu minik breadboard'umuz gördüğünüz gibi minik projeler için küçük, onunla ayıralım. Jumper'lara geçelim arkadaşlar. Şöyle dişi erkek ve erkek olmak üzere 3 çeşidi var arkadaşlar. Bunların kısa boyları, daha uzun boyları var arkadaşlar. Bunlar bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Breadboard'a rahatlıkla bağlanabiliyor. Şöyle gösterecek olursak şöyle kolaylıkla yapmamızı sağlıyor. Şöyle kolaylıkla böyle tek bir hamlede sökebiliriz. Bunların erkek dişi erkek diyebilirsiniz. Bir tarafa breadboard'a bağladığımızda diğer tarafa atıyorum bir potansiyometreye veya bir led'e direkt buradan bağlayabiliriz. Bu işimizi kolaylaştırmak amacıyla veya dişi bir pine üretilmiş çeşitli arkadaşlar. Dişi erkek ve dişi erkek olarak. Bu jumper bizim elektriği bir yerden bir yere iletmemizi sağlıyor. Yani şuradan uyguladığımız bir elektriği atıyorum, şuradan bir elektrik gelsin buraya. Şuradan bir 5 volt verelim mesela. Şuradan aldığınız bir jumper'la şöyle bir led'e mesela şuraya bağlayacağımız bir led'e elektrik iletimi yapabiliyoruz. Yani jumper'ın amacı buradan uyguladığımız bir enerjinin diğer tarafa iletmesi. Yani bir aracı olması bizim için. Jumper'larda bu kadar arkadaşlar. Şöyle şu jumper'ları kenara alalım. Onun dışında led'imiz var arkadaşlar. Şöyle uzun bacak ve kısa bacak olmak üzere iki farklı bacağı var. İki farklı uzunluktaki bacağı var. Uzun bacağı artı kısa bacağı eksi yani uzun bacağı anot katot, eksi bacağı kısa bacağı anot arkadaşlar diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ledlerimiz şöyle görebilirsiniz. Yani bu ledlerimize direkt enerji vermemiz gerekiyor. Şöyle bir direkt yüksek gerilim güç uygulamamız gerekiyor. Çünkü bunlar düşük güçle çalışan elemanlar. Bunlara yüksek güç uygularsak bu ledlerimiz yanar. Ömrü kısalır. Onun için arkadaşlar şöyle şurada görebileceğiniz gibi direnç uygulayabiliriz. Şöyle bir tanesini alacak olursak. Bende 5000 adetlik set var. Direnç seti. İsterseniz bu kadar almanıza gerek yok. Yani alabilirsiniz de almanıza gerek yok. Şöyle
Dilerseniz almanıza gerek yok. Az sayıda da alabilirsiniz. Direnç setleri de var. Daha küçük sayıda olanları. Şöyle dirençimizi görecek olursak üzerlerinde renk kodları var arkadaşlar. Bu renk kodları sayesinde direnç değerlerini hesaplayabiliyoruz. Bu renk kodları bizim işimizi kolaylaştırıyor. Öbür türlü avometre ile iki tarafına tutup ölçmemiz gerekiyordu tek tek. Mesela renk kodu olduğu için bu avometreye gerek duymadan üzerindeki renk kodlarını okuyarak yapabiliriz. Renk kodlarını okuyarak direncini hesaplayabiliriz. Bu bizim işimizi kolaylaştırmak için. Bu dirençlerimiz mesela 5 volt uyguluyoruz. Direncimize 5 volt verdiğimizde direncimiz yanabilir büyük ihtimalle. Onu enerjiyi voltajı düşürmek için bir adet direnç kullanıyoruz. Mesela bir 10K veya bu elimizdekini kullanabiliriz. Bu 1K bakıyorum. Evet bu 1K arkadaşlar. Yok pardon bu farklı bir direnç değeri. 1K değil. Bu direnç değerini kullanabiliriz arkadaşlar. Çok yani bir led yakmak için direnç değeri o kadar önemli değil. Yani herhangi bir direnç kullanabiliriz. Direnç değerimizi ne kadar yükseltirsek üzerinden geçici voltajı düşürür, yani amperi düşürür. Bu nedenle yani çok fazla çok yüksek direnç kullanırsak ledimiz çok kısık şekilde yanacaktır. Çok düşük kullanırsak ledimiz çok parlak yanacaktır. Veya çok düşük kullanırsak ledimiz yine patlayacaktır, yanacaktır. Direncimize geçtiğimize göre sırada şeylerimiz var. Potansiyometreleri anlatalım arkadaşlar. Bu da yarı iletken bir eleman. Yani dirençler gibi. Bu şöyle nasıl diyeyim, çevirdiğimiz bir şey var. Tutacağı var. Şöyle çeviriyoruz da şöyle ilk başta. Evet arkadaşlar, sıradaki elemanımız potansiyometre. Bu elemanımız böyle yarı iletken bir elemandır. Verdiğimiz 5 volttan 12 volttan şöyle kademesi var. Şunu ayar kolu var. Bunu çevirdiğimizde bize farklı direnç değerleri çıkışı veren bir eleman. Şöyle farklı kademeleri var. Böyle çevirebiliyoruz. Yarı iletken bir eleman olduğunu söyledik. Bunun farklı değerleri var. Mesela 5K. Yani dirençlerdeki değerler gibi. Dirençlerde de 5K, 10K veya 10 ohm, 100 ohm veya mega ohm, kilo ohm gibi. Yani 5K gibi. K kilo ohmun kısaltılmışı, mega ohmun kısaltılmışı M harfi, ohmun kısaltılmışı R harfi arkadaşlar. Şöyle bunu gördüğünüzde aklınıza böyle pek bir şey anımsatmayacak. Ancak şu şekilde gördüğünüzde şu şekilde gördüğünüzde ne bileyim arabanızdaki teyp vesaire radyo frekansı ayarladınız. Tuş diyorum. Radyo frekansını ayarladınız. Ne diyeyim? Radyo frekansını ayarladınız. Potansiyometre arkadaşlar şu şekilde çıkardığınızda size görebileceksiniz. Şöyle taktığınızda arabalardaki hoparlörlerdeki ses vesaire frekans ayarladığımız şey arkadaşlar aslında. Bunu çıkardığımızda potansiyometreyi görebilirsiniz. Potansiyometreden sonra arkadaşlar rölelerimize geçeceğiz. Bu rölelerimiz arkadaşlar 2 adet bobin ucundan oluşmaktadır. Ve 3 ve 6 adet kontakları var. Şu 2 bobin ucundan birine artı ve eksi verdiğimizde arkadaşlar rölemizin kontakları değişiyor. Mesela ortadaki ucu, örnek veriyorum, bu rölemizin ucu o şekilde mesela. Ortadaki ucu şuraya bağlayacağımız şu pini ortak pin. Bir yanındaki pini ise bacağı ise normalde kapalı pin arkadaşlar. Yani bu pinle bu pin şu anda birbirine kısa devre arkadaşlar. Birbirine bağlı. Şu iki bobin ucuna enerji uyguladığımızda şu ikisinin arasındaki bağlantı, yani bobin enerjilendiğinde kontağı kendine çekiyor arkadaşlar ve şu bacakla ortadaki bacakla sondaki bacak birbirine temas ediyor ve kapanıyor. Buradaki aradaki bağlantı kesiliyor. Yani aradaki temas açılıyor. Bir sonraki bacakla temas gerçekleşiyor ve normalde açık ve normalde kapalı olarak isimlendiriliyor arkadaşlar bunlar. Şu normalde kapalı oluyor. İlk bobin enerjilenmediğinde iki uç birbirine temas ediyorsa o uç normalde kapalı oluyor. Normalde enerji vermediğimizde o kontak açıksa ona da normalde açık, normalde open, normalde close, open ve closed. Evet, open, closed'u olarak isimlendiriliyor. Aynı şekilde şuradaki bahsettiğim 3 pin, yani 3 bacak normalde kapalı, normalde ortak bacak, yani normalde kapalı, normalde açık pini ve ortak pini ortak bacağı olmak üzere isimlendiriliyor. Aynı şekilde bu tarafta da normalde kapalı, ortak ve normalde açık olarak isimlendiriliyor. Şu iki bobin ucunu, yani artı eksiği ne tarafa verdiğimiz pek önemli değil. Bu rölelerimizde de 12 volt, 5 volt vesaire gibi çeşitleri mevcut arkadaşlar. 5, 12, 24 vesaire böyle 220 ile çalışanları da var. Bunların daha büyükleri. Onun dışında bahsedeceğimiz transistörler arkadaşlar. Şöyle çeşitleri var. Aynı şekilde. Bunlarda üzerinde numaralar yazmaktadır.
Mesela bu elimizdeki BC547B modeliymiş. Bunlar da arkadaşlar base, emitter, base ve kolektör olarak 3 bacaktan, yani isimlendire 3 bacaktan oluşmaktadır. Bu bacaklar base, emitter ve kolektörden oluşmaktadır. Kolektör olarak isimlendirilmektedir. Bunda base'e uygulayacağımız bir tetikleme sinyaliyle, yani bir 5 voltta mesela emitterden kolektöre bir geçiş sağlanmakta. Base'e bir tetikleme uygulanmadığımızda bu, yani normalde açık bu arkadaşlar. Röleden bakacak olursak şu rölenin bobin ucu diyelim. Burada verdiğimiz bir enerji buraya geçmiyor. Ta ki base ucuna bir tetikleme verdiğimizde buradan emitterden kolektöre bir geçiş sağlıyor arkadaşlar. Bunda da aynı şekilde NPN ve PNP, evet NPN ve PNP modelleri mevcut. Açık ve kapalı olarak yine rölledeki gibi. Bu transistörlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra geldik butonlarımız arkadaşlar. Bunlar push buton arkadaşlar. Bunlar şöyle aynı bir şu iki bacaklı bir buton. Şuraya uyguladığımız enerji buraya geçmiyor şimdilik. Ta ki şurada görmüş olduğunuz gibi butona bastığımızda arkadaşlar, buraya uyguladığımız enerji butona bastığımızda buraya geçmekte. Yani 5 volt verdik buraya. Bu pinler buraya gelmiyor. Ta ki butona basana kadar. Butona bastığımızda buraya uyguladığımız enerji buradan geçip gidiyor. Nereye bağladıysa. Onun dışında burada 4 bacaklı bir butonumuz var. Aynı şekilde şunla şu bacak, şunla şu bacak açık normalde. Butona bastığımızda şunla şundan da şuna bir geçiş sağlıyor. İlk 4 arasında herhangi bir, yani çapraz bir bağlantı yok arkadaşlar. Şöyle uzun bacaklı olanları da var. Kısa bacaklı, 4 bacaklı, daha fazla bacaklı olan butonlarımız da var. Bunlar push buton kullanacağız arkadaşlar biz şimdilik. Evet arkadaşlar, butonlarımız da bu kadar. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Bugün Arduino'ya başlamadan önce, yani Arduino uygulamalarına başlamadan önce sizlerle elektronik bilgiye sahip olduk. Bu bilgilendirmemiz bir müddet daha devam edecek. Ondan sonra Arduino'ya hızlı demeyeyim de birkaç video sonra da başlayacağız. Yani asıl Arduino'ya başlayacağız. Temel seviyesinden başlıyoruz şu anda. Arduino'ya asıl girişi yapacağız. Bu elektronik bilgiyi öğrenmeseydik projeleri yaparken zorlanırdık veya yapamazdık. Bunları öğrenmemiz gerekiyordu. Bu öğrenme süreci biraz daha devam edecek. Ondan sonra Arduino konularına geçeceğiz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.